Zam ib, Vajtswv pib tsim txhua yam. Txhua yam zoo uas peb muaj los ntawm Vajtswv los. Nws tsim lub hnub kom pom kev thaum nruab hnub, thiab nws tsim lub hli thiab tej hnub qub kom peb pom kev thaum hmo ntuj, thiab Vajtswv tsim lub ntiaj teb rau peb nyob. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv xub tsim lub hnub, lub hli, tej hnub qub thiab lub ntiaj teb. Koj puas paub Vajtswv xub tsim dab tsi? Vajtswv xub tsim ib co plig zoo li nws. Peb pom tsis tau cov plig ntawd, ib yam li peb pom tsis tau Vajtswv thiab. Phau Vajluskub muab cov plig ntawd hu ua Vajtswv cov tub txib saum ntuj. Vajtswv tsim cov tub txib saum ntuj nrog nws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Thawj tug tub txib saum ntuj uas Vajtswv tsim tseem ceeb heev. Nws yog Vajtswv tus tub hlob, thiab nws ua hauj lwm nrog nws txiv. Nws pab Vajtswv tsim txhua yam huv tib si. Nws pab Vajtswv tsim lub hnub lub hli, tej hnub qub thiab peb lub ntiaj teb no. Thaum ntawd lub ntiaj teb zoo li cas xwb? Thaum chiv keeb tsis muaj leej twg nyob tau hauv ntiaj teb no. Tsis muaj ib yam dab tsi li, tsuas muaj hiav txwv puv nkaus txhua qhov xwb. Tiam sis Vajtswv xav kom tib neeg nyob hauv ntiaj teb, yog li ntawd nws thiaj li tu lub ntiaj teb no rau peb. Nws tu lub ntiaj teb no li cas? Lub ntiaj teb yuav tsum xub muaj qhov pom kev, yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim lub hnub kom ci tuaj rau lub ntiaj teb. Nws tsim kom muaj nruab hnub thiab muaj hmo ntuj. Tom qab ntawd, Vajtswv ua kom muaj av tawm hauv hiav txwv tuaj. Thaum xub pib ntawd tsis muaj dab tsi nyob rau saum cov av li. Nws zoo li koj pom hauv daim duab no, tsis muaj paj, tsis muaj ntoo, thiab tsis muaj tsiaj txhu li. Kuj tsis muaj ntses nyob rau hauv hiav txwv thiab. Vajtswv tseem tshuav ntau yam yuav tau ua kom lub ntiaj teb no zoo rau tsiaj txhu thiab tib neeg nyob.